Désormais sur la radio de l'Évangile, les cours bibliques par correspondance présentés par Média Service Diffusion MSD. Tous les mardis de 9h30 à 10h15. Contact 22 22 51 66 70 41 09 27 99 48 35 45. Email msdlomé2008@gmail.com BP 60 254 B Lomé Togo. Bonjour à tous les auditeurs, les auditrices de la radio Jivéa. Nous sommes dans notre émission Média Service Diffusion pour Biblique par correspondance. Aujourd'hui, ça ne va pas tarder, nous allons vous ouvrir l'antenne pour poser certaines questions, réponses. Donc, prions. Seigneur, notre Dieu, notre Père, c'est avec joie et l'allégresse que nous sommes venus devant ton trône de grâce avec le studio et la partie technique pour que ta grâce s'occupe de tes enfants, de tes créatures devenues tes enfants. Nous sollicitons ta présence, nous sollicitons ta grâce, Seigneur, maintenant, parce que nous vivons sur la terre et dans peu de temps, nous rentrerons dans la nouvelle année. Donc, nous t'invoquons à venir nous accompagner, à venir nous assister, assister la partie technique aussi, et assister encore et encore les auditeurs, les auditrices. Nous voulons, Dieu Tout-Puissant, que tu agisses et que beaucoup de gens soient bénis à travers ce que nous allons faire aujourd'hui dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Donc, du janvier jusqu'à ce décembre, nous avons parlé les quatre rôles de l'Église que nous avons mentionnés la fois passée. Premier rôle, l'Église est une armée, l'Église est un hôpital, est une famille et une école. Nous avons parlé, nous allons développer toutes ces choses de A à Z. Et comprenez bien que l'Église est une armée, c'est l'Église est là pour conquérir, lutter et faire des combats spirituels pour ramener des âmes à la maison. Et de deux, l'Église est un hôpital pour que des gens soient guéris émotionnellement, sentimental, psychologiquement, qu'ils retrouvent l'amour qui est la nourriture de notre âme. Beaucoup de gens n'ont pas cet amour. Comme ça manque, ça amène des conséquences négatives. Donc l'Église est en mesure pour pouvoir s'occuper de toutes ces personnes, les ramener à l'équilibre, à la stabilité. L'Église est une famille. Cette famille, c'est une famille de Dieu. Selon le cœur de Dieu, Dieu a créé la famille pour que les enfants soient éduqués, que les enfants reçoivent l'amour parental et soient imbibés et nourris de cet amour, pour que cet amour fait grandir spirituellement et émotionnellement. Tandis que l'Église est une école où on apprend les gens à être disciples de Dieu ou disciples de Jésus-Christ. C'est pourquoi Dieu a dit, allez faire de toutes les nations des disciples. Des disciples, d'ici ça veut dire apprenant, étudiant ou élève. Donc, chaque chrétien, chaque personne qui a été délivrée, guérie psychologiquement ou avoir guérison intérieure, qui est entrée dans la famille de Dieu, doit être enseigné les ABCD de la vie de disciple. La discipolat, hein, chrétienne, tout membre en a besoin. Donc, on a parlé de janvier jusqu'à ce jour. Maintenant, la question est que tout ce que nous avons enseigné, tout ce que tu as écouté, qu'est-ce que tu as appris comme leçon ou comme vie dedans? Donc, nous ouvrons l'antenne au 93 04 38 38, 93 04 38 38. Et si la question est-ce que tout ce que nous avons dit du début de janvier jusqu'à ce jour, tu as écouté et tu as reçu beaucoup de choses, qu'est-ce que tu as compris dans ton intelligence? Voilà une question que je veux que les auditeurs, les auditrices me répondent. En effet, donc, eva ve me bena so eƒea me gɔmedzedze kaka va na eƒea me nuwuwu la, mi ƒo nu ƒo geɖe ku ɖo dɔdeasi kple ku ɖo hamea ŋuti. Dɔdasi gbãtɔa, dɔdasi ame ene gbãtɔe nyi bena Yesu ƒe xa la enyi aʋakɔ. Yesu ƒe xa la enyi kɔdzi alo dɔyɔƒe. Yesu ƒe xa la ƒome enyi eye Yesu ƒe xa la sukulu enyi alo nusrɔ̃ƒe enyi. Ye mi ƒo nuƒo ku ɖo edzi bena gbogbo ɖe bena Yesu ƒe xa nyi aʋakɔ la eku ɖo enu sugbɔ ŋuti. Mi to nuwo sugbɔ me keŋ gbe va Kristoa gbɔ eye mía ame ɖewoa mi nɔ trɔ̃subɔsubɔ me. Mía ame ɖewo mi nɔ kɔmama me subɔsubɔ me. Mi nɔ alakpa subɔsubɔ me subɔsubɔ me ale gbegbe be ke mi va Kristo mea nu gbogbo ɖewo ku ɖo mía ŋuti si nu ane se ka Biblia gblɔ bena yi la na bena yeaxlẽ tsitsadzea le mía dzi bena makɔmakɔnyenyewo kudo legbawo woadzo le mía me la eye ana mí edzi yeye ekpe dzia la gbã eye ana mí lãkusi la edɔ sesẽ ɖe enyi na Yehowa Mawu ela wɔ le míaƒe agbe ŋuti. Eye ne mísɔ yi edzi la, Biblia na bena David gblɔ le eƒe nya me bena yeƒe luʋɔ le gaxɔ me. Meke la ɖee to le gaxɔa me o. Ame me luʋɔ le gaxɔ me enyi bena míaƒe seselelãmewo, míaƒe nu si ko míxɔ so tɔ kple nɔ gbɔ la, eva va eme bena míxɔ abi, míaƒe luʋɔ mewo xɔ abi. Míse veve sugbɔ. Hehenana gbogbo ɖewo lia wogbã dzi ne mí. Hehenana gbogbo ɖewo lia wona be míame dzi sakɔ, edzia alo dzitsinya va su kpe ale gbegbe bena mawunya le vavam le yi o. Le vavam le yi o. Ehiã be woakpe ɖe nenema ma amea ŋuti aɖe kpe dzia dzo eye dzia azu lãkusi dzi eye Mawu ƒe nya nege ɖe eme la, Mawu ŋutɔ gblɔ be yeasɔ yeƒe gbɔgbɔ de eme. Ne eɖe lã ekpea dzia dzo vɔ la, yeasɔ eƒe yeasɔ yeƒe lãkusi e agbetɔa yi la sɔ yeƒe gbɔgbɔ ge ɖe eme ale gbegbe be ate wɔ ɖe yewo sea dzi. Eya la na bena wòle te ge ɖe Mawu ƒe ƒomea me. Eke nyi Mawu ƒe ha ƒome ye nyi. Fi si ke wokplana nu le, fi si ke wosrɔ̃na nu le, fi si ke wosena nu ɖe gɔme le, fi si ke wonana tutu ɖo ale gbegbe bena nàte sɔ kplɔ agbewòa le ŋkekea me. Fi si ke wofiɔna ale si ke miku Mawu ƒe kadodo la li ke. Elabe ne kadodo va nɔ eme la, ne kpẽa ɖe gbea ɖe fi ke wòadza va yi o, nukɔ la va zu le anyigba dzi o. Ŋuti ta kadodo kpakple Mawu la woafia le nusrɔ̃ƒe sia ale gbegbe ame sia ame naɖo kadodo kpakple Wɔla, Mawu gbagbe ŋusẽkatãtɔ, si ke lɔ̃ míaƒe nya gbɔ la. Ehiã bena míanɔ eƒe akɔme si ke be Mari kudo Marta la, Marta la, Mari va tsã bena Yesua mafɔ gɔme koe anɔ se eƒe nya gbagbewo la, womate xɔe ɖe esi o. Ele vevie ɖe le nusɔsrɔ̃ ya me woafiɔ nu ale ke woxɔna nya ɖe akɔ, ale si ke wokafuna Mawu, subɔna Mawu, ale si ke wogbãna fiƒode, wogbãna nubablawo, ale si ke woɖena zɔ ale gbegbe be ne vɔsamlekpuiwo si ke le míaƒe agbewo me le míaƒe mɔ dzi la, woagbã wo akaka wo la, nu sia la, ehaɖola akplɔ amewo to nu sia me, woamɔ nu dze nu sugbɔ dzi. Ena Biblia gblɔ le eme nya me ga ɖe me bena, esi madzemadze la, nye dukɔ le tsɔ. Si madzemadze la, nye dukɔ le tsɔ. Elabena ame gbogbo ɖewo lea, wole manyamanya me, womemɔ nu dze nu ɖewo ŋuti o. Elabena Abosam so mɔ na wo, akpo ŋu le woa ŋuti, ye woge ɖe Abosam akpata me. Ale gbegbe be wole yi sɔleme le do gbe ɖa, le tsi ŋdɔ, le to zã tsã la vɔa, leke nua le loa, nenema koe ba le. Eŋuti ta mikplɔ mi ɖo so eƒea me gɔmedzedze kaka va na eƒea me nuwuwu la ɖe. Nu ka wòkpɔ de dzesi do bena mígblɔ ewɔ dɔ le aƒea gbewo dzi ye wòse nu ɖe gɔme ate ɖi ɖase gaƒoƒo sia me. Nu ka enya sia ewɔ na wò? Nusɔsrɔ̃ sia ɖe ewɔ nu ɖe le aƒea gbewo mea? Nàɖi ɖase ne enya biɔ se ɖe tsã ba le tsã la, ate biɔ faa. Míhu ka ne todzinɔlawo 90+ 4 50 4 50 4 30+9 90+3 4 50+4 50+4. Míle radio JVA. Ne nya biɔ se ɖe le asiwò, nu ka gɔme wòse o eye wòsɔ de dɔwɔwɔ me ehe nyuie ɖe va nɔ la, ehiã be todzinɔla tsã ɖe la nase. Ne wodza yɔ la, ne woyɔ ŋkɔ kpoa, ayɔ fi si ke woyɔ yɔ mi soa tsã, ŋkɔ kple fi si ke woyɔ mi so la. Alo enyɔ mi ʋu ka ne todzinɔlawo, ame si ke ne le se míame ŋkɔ la, mi ʋu ka la te yɔ mi le 93. 04 38 38 93 04 38 38. Allo? Allo? Alléluia. Amen. Aha. Kɔ gbe dzi viɖe. J'aimerais que vous me priez un peu. Déroule et ma J'ai pas bien saisi là-bas. Vous avez dit les mots, les principales mots. Et je voudrais que vous le fassiez. Que je répète encore. Voilà. Ah, merci beaucoup. Je vous appelle. Donc, on disait que quand Jésus a dit: «Allez faire de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et les enseigner», nous avons tiré ces quatre rôles de là. Ces quatre rôles sont: l'Église est une armée, l'Église est un hôpital, l'Église est une famille et l'Église est une école. L'Église est une armée, l'Église doit être préparée à combattre, à conquérir et à ramener des gens à la maison de Dieu. L'Église est un hôpital, nous avons été blessés, notre âme est déséquilibrée. Le manque d'amour, c'est-à-dire la nourriture de notre âme, c'est l'amour de Dieu, l'amour inconditionnel de Dieu. Même voilà que ce que nous avons reçu dans nos maisons, dans l'éducation, c'est l'amour conditionnel de Dieu qui a été vraiment atroce et dégradant de telle manière que beaucoup de gens souffrent aujourd'hui dans la société, à l'église comme à l'école ou ainsi de suite. Donc l'église est en mesure de soigner ces personnes-là pour qu'ils soient équilibrés. De trois, l'église est une famille, la famille de Dieu, la composition de la famille. Hein, comment doit vivre la famille? Quels sont les objectifs de la famille? Tout ça là s'enseigne dans cette famille-là. Et de quatre, l'église est une école. L'église est une école où on apprend les A, B, C, D de la vie de disciple. Hein, être disciple, être chrétien, c'est être encore un changement de mentalité. Tout ça doit s'apprendre à l'église comme école. L'école doit commencer dans l'église pour enseigner. C'est pourquoi, faute de connaissance, mon peuple périt, dit-on la parole de Dieu. Donc, l'église est une école où on doit enseigner tout sur l'amour, comment pardonner, comment avoir une relation intime avec Dieu, une relation terre à terre avec Dieu, une relation vraiment efficace avec ton Créateur. On doit enseigner comment intercéder, comment pardonner, comment résoudre les conflits, comment être équilibré, comment ce que c'est que la vraie repentance, ce que c'est que notre vraie identité, parce que beaucoup de gens aujourd'hui sont en crise d'identité. Donc, voilà les quatre rôles que l'Église doit jouer dans la vie d'une personne, de tous les membres, pour que les membres soient stables. Donc, voilà quelque part le résumé des quatre rôles de l'Église. Donc, l'antenne est ouverte. Merci pour celui qui vient d'appeler. Donc, nous sommes à la radio GVA. Jésus vous aime. Donc, l'antenne est ouverte. 93 04 38 38 93 04 38 38 +8 93 89 39 89 39 89 39. Emi le gblɔ bena miƒo nu kpɔ ku ɖe nu siwo ŋuti so eƒe abe gɔmedzedze bena Yesu be ha la ɖoɖo ame ene ye le si eye ɖoɖo ame ene sia la miƒo nu kpɔ be Yesu be ha enyi aʋakɔ fi si ko fiɔna hamewo le wowɔna aʋa gbɔgbɔmeʋa afi si ko la fiɔ le katutu fi si ko la parce que mi va kudo nɔnɔme vovovowo míaha alo wodzi mi le trɔ̃subɔsubɔ me míaha alo mi nɔ trɔ̃subɔsubɔ me mi nɔ vodukpa me mi nɔ nu sugbɔ me keŋgbe va Kristoa me eka mi va Kristoa me la nu mewɔ dɔ so ŋuti oa enu sugbɔ dzɔna ŋuti ta eha ƒe dɔdeasi gã enyi bena yeƒe ha nyi aʋakɔ keŋgbe ame ɖe la nyi sɔdza alo ayi sɔdza ayi aʋa la. Woxɔna exɔna tutuɖo. Woxɔna tutuɖo gbogbo ɖe keŋ gbɔ wodona awua nɛ eye meva vɔ̃na ahwayiyi o. Nenemae Kristotɔ ɖewo ɖo la nyie hã bena woafiae ale si ke woawɔ gbɔgbɔmeʋa, ale si ke woanɔ te ɖe gbagbãƒe, ale si ke woaxɔ nya la akɔ ahwa me nyae nyi. Leke woɖona to Mawu le enya sia me la, dɔdeasi ke ne ku eha wa mi yi dzi bena eha la nyi dɔyɔƒe. Ame sugbɔ xɔ abi, woaƒe luʋɔ me xɔ abi, wole se veve, wole ɖu aɖi kple amewo ɖo gbɔ̃ bena ye nu si ke ye tɔ kudo ye nɔ wɔ kudo ye la, ye masɔ ke wo kpɔ gbe ɖeke gbe o. Ye masɔ ke gbe asɔ ke sɔ. Eŋuti ta ame ɖewo le vevesese me ne wosu gblɔ bena ye tɔ leke ame ɖewo dona ɣli be ŋgba gblɔ nyawo le fi o. Ame ɖewo gblɔ be nɔ la be ee ŋgba ɖe nya ɖe ɖe go le fi o. Elabe ne woyɔ tɔ la wosisi abi nɛ, ne woyɔ nɔ la wosisi abi nɛ. Ena be ame sugbɔ le hamea me le dɔwɔƒe la ne wokpɔ ame ɖewoa, wole se veve. Ezena le woame ŋkume bena woxɔ abi le emememe. Woaƒe luʋɔ ƒe nuɖuɖua meli o. Míekpɔe ɖe dzesi do bena nu luʋɔ ƒe nuɖuɖu gbãtɔe nyi Mawu ƒe lɔlɔ̃, lɔlɔ̃, lɔlɔ̃ ŋutɔ lɔlɔ̃. Vɔa lɔlɔ̃ si ke míexɔ le mía tɔ ku mía nɔ gbɔ la, enyi lɔlɔ̃ si ke mede teƒe o. Wòla wɔ nu ɖe keŋ gbɔ ye woalɔ̃ o. Eye lɔlɔ̃ sia la gbã dzi na ame sugbɔ. Lɔlɔ̃ sia na be amewo fluna. Lɔlɔ̃ manɔame sia la, ame ɖewo flu. Ame ɖewo meva nya miɔ le ɖusi dzi o. Wole se veve. Wole ɖua ɖukli zã kple kele eye ne wole ƒo nu ƒo la, ame ɖewo bina dzi kaba eye ame ɖewo tsina nu zi me. Ŋukpe nana be ame ɖewo lia womegate kpɔna ame me ŋkume o eye womete hayana o. Nu siawo eɖe sɔ fia be yeƒe luʋɔ me xɔ abi eye sɔ yi edzi la míegblɔ be ƒome me. Yesu be xa nyi ƒome adodoe ke ame sia ame ke ne ge ɖe ƒomea me la, dɔdeasi ku tɔa, dɔdeasi ku nɔa, eye dɔdeasi ku viawo, ɖeviwo katã. Etɔ be dɔdeasie be la lɔ̃ nyɔnua eye nyɔnua kudo nusua la woalɔ̃ ɖeviwo ele si be woku tsi kɔ ɖe agba me. Ye wosɔ nukatuma mousse nukatuma ɖe tsɔ ne mousse sɔ de eme la, egbɔna sia keke kpɔna lãme. Nenemae Mawu ɖo ƒomea wa be lɔlɔ̃ nasu ƒomea si eye ne ɖeviwo nakpɔ hayahaya. Esia ŋuti ta bena ƒomea la, ame sugbɔ la se gɔme nu si ke nye alɔlele, nu si ke nye srɔ̃ɖeɖe. Ne wole asuƒe la, ŋkɔwoe nye dɔdeasie ku o. Ŋkɔ ɖo la nɔ wɔ nu siawo kekeŋ ɖo la fiɔ le eha nyi ƒome me. Sɔ yi dzi la, alo. Alo. Alo, bonjour. Bonjour. Mele kuku Mawu nedo mi ŋusẽ mi ɖe nufiafia ta. Amen. Mele kuku biabia woame eve alo tɔ̃ le asinye. Gbãtɔ mi gblɔ bena Kristo hamea Kristotɔwo dɔdeasie nyi bena woalɔ̃ ame. Elabe hameawo dɔdeasie nyi be woanyi sɔdza woawɔ aʋa alo. Kafla nenye be mele ha aɖe me, enɔnye le ha bubu, ye nye meɖo kuxi le srɔ̃ɖeƒe alo srɔ̃nye ku ƒomeawo gbem ye megbɔ va nɔnye gbɔ, wobe ha yi ke me melea medzɔ dzi na medzɔ dzi na yi o. Yi ke meyi ayi lea makplɔ yi ɖo. Le hamea mea, medo ŋusẽ ŋu be enutete yi ke nɔ asinye le tsã nye si mesubɔ ɖea, magawɔ nene dɔa le wo dome. Eva ɖo ga ɖe mea, meva kpɔ be ŋusẽnu ɖe sia ɖe ke wɔm nya menɔna la, ɖeke mede blibo le hame bliboawo ŋkume kaka dze hakplɔlawo ŋu. Enya kpakpa ɖe koe va do le nya me be wobe nye meva gblɔ be. Ko wobe megblɔ be akafla abe wò hakplɔla alo ɖeviwo be tɔ ɖeviwo be tɔ nene. Mele ayɔ viwoa, ayɔ ame yi ke bea nu nàse nyateƒea. Wobe madzo. Enɔ nye nyam do le aƒeme me va yi tsi asi me le tsia made. Le ema megbea metrɔ gbɔ va va dze kuku nɔ. Wobe wobe nya vɔ. Vɔa nɔ abe ƒe ene ƒe atɔ̃wo yina. Pastor ma ke gatɔ mati le tsɔtsi xɔ me toto na ehame bliboa be pastorwo dzi ye yi kpɔ lɔmee mele ha nu. Enyɔ. Mele ne woayi magakpɔ mo. Enyɔ. Mi ɖe kuku fifia nyabiasewa gblɔ nyabiasewa. Enya gbãtɔe nye be fi kae lɔlɔ̃ le alo nu kae aɖe fia ame yi ke le xaxa ɖe me be wòanya be ne yeɖo Kristo hame mea, ƒome me ye yi ɖo. Evelia, nenye be kafla wò ame ɖe enye dzidzinɔ be yeasubɔ Mawu, vɔ ye nɔnɔme mawo li ɖe, dzideƒo agate nɔ asiwò be nàsubɔ Mawua? Enyɔ mi se. Enyɔ donc a raccrocher ne maɖo ŋuti nɔ. Míkpɔe do dzesi do bena Biblia na mí dzesi bena esi madzemadze la nye dukɔ le tsrɔ̃. Nu ma fiɔ nyuie ɖe la, eɖe sɔ fiɔ bena ame sugbɔ medzi gbã. Eye míele gblɔ bena ame sugbɔ va Kristoa me la kudo abi, luʋɔ me ƒe abi si ke womexɔ dɔyɔyɔ oa ɖe, leke hamea la nɔ lo? Egɔme be hamea ɖe la nɔ Mawu ƒe ɖoɖo nu nyuie ɖea, kplɔla exɔ abi, hameviwo tsɛ xɔ abi. Edzi gbã na ame sia ame le hamea me. Womenya nu si ke nyi sɔsɔke o. Womenya nu si ke nyi sɔsɔke o. Ame sugbɔ gblɔ be musɔ ke o vɔa, nu siɔ la mele teƒe o. Woɖo la lé hameviwo la fiɔ nu si ke nyi sɔsɔke, nu si ke nyi Mawu ƒe lɔlɔ̃, nu si ke nyi Mawu ƒe sidzedze la, woɖo la fiɔ hameviawo. Nufiɔfiɔ mafiɔ nyuie ɖe la ena bena nu si ke mía dada alo mía nɔvia le gblɔ la ele ve eme. Ele ve eme elabena míkpɔe do dzesi do bena ehame gbogbo ɖewo le la, womefiɔna nu nu si ke ne ɖe to ana be hameviwo nahaya o. Ega be do gbe ɖa, do gbe ɖa, woasɔ nya vi ɖe va kpɔa, do gbe ɖa, do gbe ɖa, ti ŋdɔkutɔ. Ao, Yesu be mixe yi miawo yeƒe dukɔ nusrɔ̃lawoe. Megblɔ be hamevi o. Ebe yeƒe nusrɔ̃lawoe. Hamevi sia hamevi la ɖo anyi Mawu ƒe nusrɔ̃vi. Vɔa ne nuvava le eme oa, etsi akpa saga la, kuxiwo gbogbo yi ke wole ɖo mí le ɖo egbe le mia kple ɖusi dzi la, ela zẽ sesẽ ɖe ŋutɔ. Elabe woɖo la fiɔ nu si ke nyi lɔlɔ̃ tsã. Lɔlɔ̃a ne wogbɔ be lɔlɔ̃ la, ame sugbɔ dzo yina ɖe gbɔdɔdɔ me nya me. Vɔa menye míawoa ye o. Lɔlɔ̃ nye be sɔ na. Mawu lɔ̃ mí, esɔ Via na. Yesu tsã lɔ̃ mí, sɔ gbɔgbɔ kɔkɔe na mí eye gbɔgbɔ kɔkɔe tsã ena mí eƒe dɔdeasi me nunana masiɖekɛ. Lɔlɔ̃ la nana ye. Lɔlɔ̃ la alɔ̃ hawòvi si ke mena wò ga tsã o, ŋdze ŋdze nu wò tsã vɔa la alɔ̃e. Lɔlɔ̃ ewa enye wa. Sɔ yi dzi en français mígblɔ bena l'amour c'est donner, c'est tisser une relation dans le but de donner. Tandis que le contraire de l'amour c'est la manipulation, tisser une relation dans le but d'avoir, hein, de d'obtenir. C'est ça que nous avons reçu dans nos familles. L'éducation est basée sur l'amour conditionnel. Quand on est revenu dans l'église, on a cette pensée, on a cette attitude. C'est pourquoi en venant à l'église, tant que l'église n'a pas fait un travail correctement dans la vie d'une personne, l'église est bousillée. Il y aura des conflits. Le non-pardon. Je te pardonne, mais là, ça amène l'amertume, ça amène la haine, ça amène la rancune et le rancœur. Ça amène des problèmes, des conflits que les pasteurs même n'arrivent pas à résoudre. N'arrivent pas à résoudre parce qu'eux-mêmes, ils ne sont pas à la base. Ils ne sont pas à la base de l'amour inconditionnel de Dieu. Ils ne connaissent rien de l'amour de Dieu. Qu'est-ce qu'il peut donner? C'est pourquoi aujourd'hui, le manque d'amour et les conséquences se voient même dans nos églises, se voient aussi dans la société. On ne peut pas résoudre un problème si toi-même, tu es plein de problèmes. Tu n'as pas d'amour. Qu'est-ce que tu peux donner comme amour? Tu n'as rien. Hein? Tu n'as rien. Allô? Allô? Mawu ne yra mi loo. Amen. Mi ma ta kpe ɖe Mawu gbogbo ɖe le miaƒe agbe ta. Amen. Kaka nufiafia edzɔ dzi nam. Edzo edzɔ dzi nam. Ɖeko medzo va le sigbe lɔlɔ̃a ŋutɔa. Ko kaka ga ɖe me ke mi trɔ dzi mea. Va bia ɖokuinye se bena ɖe lɔlɔ̃. Va bia Yesu be Yesu lɔlɔ̃e ne le mewò ye mese eƒe ŋkɔ ye meva fika lɔlɔ̃a ɖi. Vɔa mi le dzi me eva ɖo ga ɖe mea. Me ɖeke ŋgba ɖe se gɔme o. Abe aleke egblɔ bena Kristo ƒomea elabena ƒome leke le adze srɔ̃ adze nyɔnu adzi vi ɛhɛn aƒo ƒu ne ŋɖe le hiã ne ɖevia wole adzi kakaka be ne akpɔ ɖevia be tsɔme. Ŋta nunana ke le si o. Ye na akplɔe ɖo kaka natui ɖo abe aleke megblɔ bena wo be míafia míasrɔ̃ nu mía mía amewo ne wotsã woayi dɔa dzia. Ne míva Kristo mea, woafia mí leke míayi ava yi fia nu amewoa, enua ŋgale me nu. Eva ɖo ga ɖe mea, ame ɖeke ŋgale se gɔme o. Ŋutsu yi me ɖeka ŋgale se gɔme o. Ne mele eƒom ƒua, vevesese kakakaka ɖeko wòdi va tsi gbedadaƒo asi. Vɔa ƒometɔ bena edɔ si ke woyɔm lea, trɔ̃subɔsubɔ me ye woyɔm le. Eye nyemenya leke mawɔ agbe nye ɖo gake vɔa meda akpe ne Mawu ɖe nufiafia ta. Kristo ƒomea, ɖeko mele si be leke ne wòdzi viwo ŋutɔ la lé viwo kakakaka be banyi ŋɖe sɔ godo eye ebe luʋɔ wa ɖeka ɖeka ma tetea Mawu la tsɔ ebe fiakuku alo ebe ɣletivi ɖe kuku wò ŋuti nɔ gbe ɖeka. Míŋlɔ be dɔdeasi ma eye ne luʋɔ be va kpɔa woɖu nu Gbɔgbɔ me be nuɖuɖu nu leke be le ɖo mí ta tsiwo da ɖi nene. Ta Mawu ne do ŋusẽ. Ne nyi bena nyatia la teŋ kpe ɖe mía ŋuti kaka Kristo hamea la teŋ ƒo ƒua, gbɔgbɔ kɔkɔe ne ga megbe, ne ga megbe, ne ga awɔ be Mawu ne yra mi. Yo, Mawu ne yra wò tsã gbogbo ɖe wò. Amen. Ŋdi be mabia be ha kewo ƒo keŋ gbɔ be mi va. Ŋdi be amea be ŋkɔ ŋdi be ma ma ƒle kasɛt a. Ah, wò ne après wa ne wa ŋutɔ ate va yɔ radio a. Ne míekpa kɔa, ayɔ radioa kɔa, woala kpe ɖe ŋuti o. Enyo, mítrɔ va xɔa me. Akpe na ame si ke ne le yɔa, Mawu ne yra mi. Nous remercions aussi à tous ces gens qui nous appellent. Donc l'antenne est toujours ouverte au 93 04 38 38 93 04 38 38 +8 4 5 5 5 5 Naneke ene. Alo? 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 Aha. On entend mal. Bon, enlève ta bouche un peu du micro. Ah, oh, je comprends maintenant. Voilà. Très bien pour votre émission. Oui, vraiment, les quatre mots que vous avez utilisés, ils sont bien, bien, très bons. Mais nous constatons qu'aujourd'hui, l'Église ne joue plus ses rôles. Et que l'amour, qui est le pilier fondamental que Dieu a inculqué au sein des humains, n'existe pas. Donc, je me poser la question à savoir, en fin de compte, qu'est-ce que les gens des religions, c'est-à-dire les églises, doivent faire pour ramener cet amour-là entre nous les gens, nous les humains. Voilà. Parce que je constate que même au sein de l'église, il n'y a pas d'amour. Au moment où le pasteur après de prêcher, tu vas constater qu'il n'y a pas d'amour et les gens ne reçoivent pas la parole. Et il faut continuer même à aller dans nos maisons, c'est une catastrophe. Oui, c'est ça. Donc, comment nous Merci beaucoup. Que Dieu vous bénisse. Amen. Ah, vous avez bien dit parce que la base de toute chose, c'est la parole de Dieu. Si on a raté la parole de Dieu, c'est pourquoi Jésus, en disant allez faire de toutes les nations, hein, les nations, quand on parle de nations, on parle d'ethnie, on parle des gens, qu'on doit les enseigner tout. L'amour, la repentance, comment se comporter dans l'église. Voilà que quelqu'un qui n'est pas guéri intérieurement, quelqu'un qui n'a pas été délivré, quelqu'un qui n'a pas passé par la relation d'aide, comment il peut vivre dans la famille, hein? Quelqu'un qui a sauté l'armée, l'hôpital, entre dans la famille et on l'enseigne des ABC de la parole de Dieu. Est-ce que cet enseignement peut entrer dans sa vie? Son cœur est dur, sa conscience est morte. Tout ça là amène que tout ce qu'on nous enseigne aujourd'hui à l'école de dimanche, quoi que ce soit, ça ne rentre pas. Ça ne rentre pas dans le cœur. Le cœur est entouré de plaies. Le cœur est entouré de murs. C'est pourquoi. Ézéchiel 36, verset 27 a dit, il faut que le cœur de pierre soit détruit pour que le cœur de pierre devienne une chair, pour que mon esprit entre. Tant que le cœur est entouré de blocs et de pierres, tout ce qu'on peut dire dans l'église, ça ne va pas entrer. Ça ne va pas entrer. Des gens ont fait 10 ans, 20 ans. Allô? Allô, bonjour. Bonjour. Amen. Kɔ gbe dzi viɖe. Kɔ gbe dzi viɖe. Ɖeko be lɔlɔ. Kristo hã le nya. Enya be mía Kristotɔ míalɔ̃ mía nɔviwo, mía haviwo. Le couple mea, srɔ̃ kple srɔ̃ mea, lɔlɔ la nɔ teƒe wa ke ne wɔwɔ nyɔnu wɔwɔ ɖe na ŋutsu. Eye la hiã be kɔkɔ ke la nɔ anyia. Ne nyɔnua fɔ va biɔ kɔkɔ teƒe la be nyawo kpɔ vɔ la gblɔe na amewo be la xɔ nya kudo yewoa la be nyawo kpɔ vɔ ye lɔlɔ le nua. Ye eve gbɔ sã be magabiɔ bena wobe ŋutɔ wòyɔ Mawu dɔ ne ame ɖe wɔ ɖe nu kua la gagblɔ ne ado yematɔ kpui aɖe amea kua ehiã nenema lɔlɔ efia be lɔlɔ la ɖe mɔ woawɔ nene be nua. Enyo mi se. Nu si ke mi le gblɔ so gɔmedzedzea, ekpo mi le gblɔ bena woɖo la awɔ dɔ le amea ƒe agbe ŋuti. Wote tsi, wote raccrocher. Awɔ dɔ le amea ƒe agbe ŋuti. Eha amea ƒe dɔdeasi nyi bena woawɔ dɔ le amea ƒe agbe ŋuti. Woana bena eƒe luʋɔ la nakpɔ katutu, eƒe luʋɔ la nage ɖe Mawu ƒe akɔme eye Mawu ƒe lɔlɔ la yɔe fũ. Vɔa nu siawo mele eme oa, nu sugbɔ tona sona eme. Tant que l'église n'a pas tout fait pour avoir, hein, cette intention de toucher la personne dans sa délivrance, dans sa guérison intérieure, on va tout voir dans l'église. On va tout voir dans la société. C'est pourquoi aujourd'hui, ce que nous voyons dans les rues, dans la société, proviennent de la maison. Papa et maman n'ont pas un grain d'amour. Ils n'ont rien d'amour. Qu'est-ce qui peut s'en sortir de cette famille-là? C'est des manques d'amour. Et c'est ça. L'église est à mesure de tout faire pour que ces âmes-là qui viennent soient équilibrées dans l'amour de Dieu. L'amour de Dieu, on le reçoit auprès de Dieu, dans l'enseignement, pour que la personne arrive à discerner qu'il n'y a rien d'amour en lui. Tant que cet amour n'existe pas, qu'est-ce que ça va devenir? C'est pourquoi on disait que ce manque d'amour engendre le rejet passif, la personne est timide, le rejet agressif, la personne est orgueilleuse, se met facilement en colère, s'énerve vite. Et ces deux systèmes de mécanismes de défense, l'homme, l'Église doit être capable de ramener ces personnes à l'équilibre. Nous avons ce qu'on appelle le fil à plan de Dieu. Allô? Amen. Amen. Va kpɔ ame ke nyi ŋkɔnɔ na mi. Amea ŋutɔ do rɔba to dzi. Oyi toa dzi gbɔ va, wòana nua le tsɔ kɔ na wò. Ye wòva dze megbe. Wòva te ɖe nya ɖe dzi kɔ le to dzi. Ye wòkpatsawo ɖo, wodzo gbɔ. Wòva kpatsawo tsi wo ɖo tsã. Wòla te trɔ be afi yawo me keŋ ke Mawu be ha. Enyabiɔse nyi bena ɖe wobe eha nyi ɖoɖo ame ne le ŋuti. Est-ce que wokplɔ to ɖoɖo gbãtɔa mea? Wokplɔ do ɖoɖo evegbɔa mea? Keŋgbɔ ye woge ɖe Mawu ƒe subɔsubɔa mea? Ne nu siawo mele eme o la wa, ena be kuxiwo sugbɔ egbea. Yesu bena ɖe mixe yi miawɔ yebe dukɔ nusrɔ̃lawoe. Est-ce que nusrɔ̃vi ye wònyia? Ne wonyi nusrɔ̃vi la, wola fiɔ ale si ke woyɔna bena dɔyɔyɔ ememetɔ. Wola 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 le eme la katutu wo luʋɔ la kpɔ katutu. Ne nu siɔm le eme la wɔ la, nu sia nu si ke ŋdi la kpɔ le anyigba dzi oa, wola kpɔe le hamea me. Ɛ wola kpɔe. Etsi ta e nua raccrocher. Wola kpɔe le hamea me. Nu si ke mi le kpɔ le hamea me gɔmedzedzea nua so axome. Elabe ƒomea axome so keŋgbe mi va sɔleme me. Ne aƒea me hehenana ke wòxɔ le axome mele eteƒe o, wònɔ trɔ̃subɔsubɔ me, wònu ti, wodo ti nɔ, wodo ka ali nɔ, wowɔ nu gbogbo ɖe keŋ gbɔ va hame vɔ womewɔ nu ɖe kpekpe sɔ tu ka o ɖe to nu siawo me, womexɔ luʋɔ me dɔyɔyɔ o aɖe, ye woge ɖe ƒomea me la, ye wova le hamea me le subɔ aɖe, nukɔ le tɔ te kpɔ nakpɔ le anyigba dzi o, nukɔ le tɔ te kpɔ nakpɔ le hamea me o, eye wa sɔ masɔ ke. Ŋsɔ ke o vɔa, ame ɖewo lia ne woge ɖe hamea mea, wole kpɔ so dzi kaka kpɔ va gɔme. Eɖewo lia kplɔla tsã ŋ mele bɔtɔe ɖe nɛ o. Eye hameviwo leke wola nɔ ɖo. Nu si ke míele gblɔ koe nye bena ne gɔmeɖokpe si ke nyi ƒomea eda ƒu ko la, ehiã be hamea nakpe ɖe amea ŋuti. Ne hamea ŋuti kpe ɖe nenema be amea ŋuti oa, leke hamea la va nɔ ɖo? Ena be gbea ame ɖewo aŋlɔ kuku. Ame ɖewo lea nu dzram, amewo vava yina trɔ̃wo gbɔ vava nɔna hamea me elabe womekpɔ Mawu ƒe ŋusẽa ɖe go o. Lɔlɔ̃ manɔ eme la, mate kpɔ Mawu ƒe ŋusẽ o. Lɔlɔ̃ manɔ eme la, mate kpɔ Mawu ƒe gãnyenye o. Ena be subɔsubɔa, ne woava subɔ Mawua, alɔ̃ Mawu kple wò dzi blibo kple wò tamesusu ye. Vɔ aleke wò dzi bliboa katã egbã alo abi exɔ abi. Leke wòle ate subɔ Mawu le nya me ɖo? Ŋkɔ dza nɔ to so me o. Minya be ne mi dze abia ga ɖe me ehɔe na. Luvɔ me tsa nenema ke ne dze abia ele hɔe, ehɔe na kudo ŋkɔ nɔnɔ me vovovowo, efulele, aglãdzedze, legede, amegɔmeɖuɖu, masɔke, vevesese heliheli, fulele, enyɔ le enuwo to na ame sɔna le gbagba zã. Ena be amea be yele nyi Kristotɔ, yele subɔ Mawu va nɔ legede. Anɔ wɔ akpa nya, eɖe sɔ fiɔ be melu vɔ me xɔ abi. Eɖe sɔ fiɔ bena ele kadodo ɖe me akpa kple gbɔgbɔ ɖe. Eglise me dɔdati, hamea be dɔdasia ele veve ɖe nɛ bena woawɔ le ame ƒe agbe me. Ena mi gblɔ bena eha ehiã ɖoɖo ame ene sia la, woɖo la fiɔ nu ku ɖe eŋuti ye hameviwo aɖu tu nɛ ye hameviwo ana anyi woazɔ le Mawu ƒe nya la dzi la, enu sugbɔ la dzɔ le hamea me. Mawu ƒe ha la, eɖo la nyi paradiso. Va ku ɖo hehenana yi ke míexɔ le míaƒe ƒomewo me, kudo aglãdzedze, kudo eɖe masɔɖeme. Ame ɖewo lia, wome dzesi woatɔ, ame ɖewo lia, wome dzesi woanɔ, ame ɖewo dzesi woame evea katã o. Ame ɖewo nɔ ame gbɔ, wova nɔ ame ŋutasẽla gbɔ, wokpla wo kudo vevesese, wodo funyafunya na wo kudo woawoe nye ame ke dɔna lɔ kpatiakpatia, woawoe nye ame ke ba fɔna zi ɖeka, edɔ, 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 wozu bɔyi, bɔni. Wokpla wo, do vevesese na wo. Nenema be miava ehamea me ye hame wɔ nuɖe kpekpe nɛ oa ɖe, leke la nɔ ɖo? Ye nenema miava zu kplɔla, leke la nɔ ɖo? Nyabiɔse. Eŋuti ta Mawu nedo mi ŋusẽ. Mawu nedo mi ŋusẽ. Eka ele hu ekpɔtɔ mi tsi vi sue aɖe kpo. Kpoa míadzo 93 04 38 38 93 04 38 38 98 naleke ene 34 34. Míeƒo nu ƒo. Alo? Alo? Oui, allô. Aha, míele to dzi. Alléluia. Amen. Ao, miawoe le dɔ dzi loo. O, Mawue le wɔ dɔ loo. Yesu ne yra mi gbogbo ɖe. Amen. Ok, nya ke be masɔ kple Biblia nyi bena, be nu ke na egbe mía Kristotɔwo mí melɔ̃na be mía anyi lɔlɔ̃ nenɔ mía dome. Eye le tanɔƒeawoa, tsakatsaka, eye amenyagbɔgblɔ alo le hamea mea, mí Ame yi ke nenɔ ahanyi dzia, enu yi ke wòdo va, enua medze bena wòawɔ ŋkɔ o, wòanɔ ahanyi dzi o ta ne va masinu me fie be, Vɔa Kristo bena ŋkɔ be luʋɔ ŋutilã ɖekae menye. Donc enu yi ke ne dzɔ ɖe nɔvinye dzia, ela te va gblɔe nam faa le woawoea me. Vɔa donc ede edzi bena kakaɖedzi mele o. Eye wɔe bena ne nɔvinye magatsɔ kakaɖedzi da ɖe dzinye bena enya yi ke ne nye eƒe vevesese, eƒe nyawowoa va gbee nam o la, egbe be Kristo subɔsubɔa mele vevi na mí o. Yo. Mele vevi na mí o. Ta míatrɔ kpɔ míaƒe subɔsubɔa gbɔ. Yo, pɛpɛpɛ. Míatrɔ kpɔ míaƒe subɔsubɔa gbɔ. Yesu ƒe vava gogo. Míatrɔ le míaƒe dziwo me. Míatrɔ le míaƒe dziwo me. Enye yo amen ose yo Mawu ne do mi ŋusẽ. Enyɔ na ame ɖe le dzi be woakpe ɖe ye ŋuti abatɔ se nya gɔme nyuie ɖe la, ela te yɔ mi le 70 41 09 27, 70 41 09 27, 99 48 35 45, 99 48 35 45 eye wòle te ne eyɔ kekeŋ le WhatsApp dzi. Ceux qui veulent nous appeler, donc vous êtes les bienvenus au 70 41 09 27, 70 41 09 27, 99 48 35 45, 99 48 35 45 et vous allez nous trouver et si vous voulez qu'on vous aide, parce que bientôt nous rentrons dans la nouvelle année, il faut que nous rentrons dans la nouvelle année avec la repentance, l'action de grâce au nom de Jésus-Christ. Amen.